Jake Phillips ar gic gornel. Mae Nash a Kai Edwards I fyny o'r cefn. Mewn teimlad at y postyn yn gosa! Ac Alex Jones, y capten o gic gornel gynta'r gêm, sy'n rhoi Fflint ar y blaen. Heniad rhydd I Alex Jones I drydydd gôl o'r tymor. Trwy'r uchel gan Whitmore, dim trosedd. Ceisio troi Sam Hart. Hart yn ceisio I ffenio I nôl. Mae gan Wood I Pen-y-bont. Yr cymorth yno iddo fe. Reynolds yn croesi, mae o dan y baw! Mae John Rushton yn ymestyn I fraich dde. Ni'n meddwl bod croesiad Ryan Reynolds yn mynd i'w giro fe, ond gwaith da gan y gôl geidwad. Gic gornel gynta'r gêm i'r ymwelwyr. Peniad, unwaith eto, John Rushton yn ymestyn I fraich, oedd hi'n beniad da tuag at gôl, oedd Rushton yn gorfod helpu ddi dros y bar. Cyn Owen, capten Pen-y-bont yn isel, Rushton yn ddi gafel yn ddi. Gwaith da gan y gôl geidwad yn syrthio ac yn plymio ar y bêl. Ashley Evans, dyw'r perygl ddim drosodd, lle o'i flaen e. Mae'n croesi tuag at Snaith, a mae'n gico'r smotyn. Mae yna dynnu a brathu wedi bod trwy gydol y gêm rhwng Ben Nash a Sam Snaith, a tro hwn mae'r penderfyniad yn mynd o blaid Snaith. Wood yn erbyn John Rushton I ddod â'r sgôr yn gyfartal. Wood yn sgorio I Pen-y-bont, a ni'n gyfartal yma ar Caer Castell. Yn heiddiannol yn gyfartal hefyd tîm Rhys Griffiths. Maen nhw wedi pwyso'n gryf trwy gydol y gêm. Unwaith eto amddiffyn Pen-y-bont yn ceisio gwthio I fyny. Phillips mewn â hi, peniad pwysig gan George Iefsky, maen nhw dal dan bwysau. Peniad yn mewn, a mae'r arbediad gan Ashley Morris. Jeffries yn ennill y peniad, Evans yn codi. Yn erbyn Duffy. Gwaith da gan Ashley Evans yn ryddhau George Iefsky. Mae fe'n torri tu fewn y bas fer at Sam Snaith. Lan fan hyn at Wood. A mae Rushton yn rithro ddi ar ei linell ac yn amseru'r dacl yn berffaith ar Nathan Wood. Môr o gyrff yn y cwrt bach. Mae'n crimanu at y postyn pella. Mae'n curo pawb, mae Snaith yno. Snaith at Whitmore. Whitmore yn creu lle i'w hunan. Mae'n gyfle, mae'n dwyllodres, mae'n gico'r smotyn I Pen-y-bont. Y drosedd ar Kai Whitmore. Wood, fe ath e'r chwith y tro cynta yn erbyn Rushton. A'n taro'r bar! Mae'n rhydd, mae'n nôl i'r canol, a mae'r cyfle wedi mynd. Nathan Wood yn methu o'r smotyn gyda'i ail gyfle. Soddiad hyfryd gan Owen, mae gan Whitmore. Whitmore yn gorffen y gêm yn gryf, sgwar at Wood. Wood! Chydig heiblo'r postyn yn codi'r bêl tuag at y gornel ucha. Reynolds at Evans, sgwar at Kane Owen, digon o amser. Mewn at Whitmore. Whitmore mynd yn cwrdd Cosby, cyflem ergyd. Taran o ergyd ychydig heiblo'r postyn gan Kai Whitmore. Pen-y-bont I fynd gynta yn y gystadleuaeth cicio o'r smotyn, y capten, Kane Owen. Owen, a mae'n cael ei horbed yn wych gan Rushton. Cadwaladr yn erbyn Morris. Ac mae Cadwaladr yn rhoi'r Fflint ar y blaen. Snaith yn defnyddio'r pŵer I giro Rushton. Harrison. Defnyddio I fwr o brofiad I giro Morris. Trydydd ergyd I Nathan Wood o'r smotyn y prynhawn yma. A mae Wood yn methu'n gyfan gwbl y tro hwn. Dros y bar. Mar yn sgorio, mae'n 2-1 i'r Fflint. A mae'n edrych yn ddi nawr ar Pen-y-bont I gadw Pen-y-bont yn y cwpan. Ac mae di methu. A mae Fflint yn mynd I rownd derfynol y Gemau Ail Gyfle. Tor calon I Rhys Griffiths a gwir Pen-y-bont.